Hej chłopaki, jak miło was widzieć! Patrzycie sobie na nasze miasteczko? Nie? Chcecie się ścigać? Ale... to wygląda na raczej niebezpieczne. Bardzo niebezpieczne. Okej, skoro jesteście tacy odważni, powodzenia! Gotowi? Do biegu? Start! Marty, nie rób tak! To nie jest fair! Mo, zaraz zrobisz sobie krzywdę! Marty, przestań go spychać! Nie bądź taki złośliwy! Marty, uważaj! O mój Boże! Mówiłem wam, że będzie to niebezpieczne. Marty, chyba jeszcze za wcześnie, żeby celebrować zwycięstwo. O, właśnie. Jesteś cały? Wyglądasz na nieźle poobijanego. Nie ruszaj się, musimy sprowadzić pomoc. Mo, musisz sprowadzić pomoc. Maverick na pewno będzie wiedział, co robić. Hej, Maverick, wyglądasz zupełnie jak pirat. Na co tam się patrzysz? Tak, muszę się z tobą zgodzić. Ten widok jest przepiękny. Maverick, musisz zjechać na dół. Chyba ktoś cię wzywa. Maverick, chyba wiesz, co robić, co? Cześć, Miranda. A ty co porabiasz? Malujesz domki w naszym mieście? Posłuchaj, Marty i Mo ścigali się w górach i Marty miał wypadek. Obawiam się, że zrobił sobie krzywdę. Czy mogłabyś go uleczyć, Miranda? Dziękujemy ci. A teraz jedźmy na tą górę. A co powiecie na małą wspinaczkę? Miranda? Miranda? Gdzie ona się podziała? Maverick? Może powinniśmy trochę odpocząć? Dobrze, oby tylko nie za długo. Marty potrzebuje naszej pomocy. Okej, ruszamy dalej w drogę. Już dobrze, Marty. Trzymaj się. Nadjeżdża Maverick i Miranda. Maverick, a czy zabrałeś ze sobą ten specjalny spray do naprawy? Wydaje mi się, że włożyłeś ją do bagażnika Mirandy. Marty, zamknij oczy. Maverick zaraz użyje spraya. Mam nadzieję, że to załagodzi ten ból i wyprostuje twoją blachę. Faktycznie to działa.
Marty, wyglądasz jakbyś miał gorączkę. Miranda, czy możesz coś poradzić? Doskonale, Miranda. Marty, jak się teraz czujesz? Co za ulga! O, to świetny pomysł, Miranda. Dziękujemy. Okej, chłopaki, gotowi na drugą rundę? Start! Hej, dzieciaczki! Wow, jaki dzisiaj upał! A wy gdzie się tak spieszycie? A, rozumiem, ścigacie się? Uwaga! O nie! Lepiej zawiadommy Mavericka. Maverick, Milo i Mitch są w wielkich tarapatach. Max, Milo i Mitch ścigali się po plaży, kiedy nagle wpadli na wydmę, zakopali się i wtedy te wielkie kamienie ich zablokowały. Dobry pomysł, poprośmy Majka o pomoc. Ale gdzie on jest? Zatem jedźmy tam. Zobacz, tu na moście, Maverick. Hej, Mike, Maverick potrzebuje twojej pomocy. A, rozumiem. Maverick, zobacz. Mike naprawia ten stary most. To musi być wyjątkowo ciężka praca w tym upale. Oczywiście. Maverick, czy mógłbyś pomóc Mike'owi? Doskonale. Dzieciaczki, Maverick potrzebuje waszej pomocy, żeby zdobyć swój klej w sprayu. Żeby mu pomóc, powiedzcie teraz klej w sprayu. Na 3. Raz, 2, 3. Klej w sprayu. Haha, doskonale. Aha, mamy tutaj 3 brakujące elementy. Ciekawe, gdzie przykleimy ten element. Dobra robota. Okej, teraz przykleimy następny. Tak, a więc został nam jeszcze tylko jeden. Świetna robota, moi drodzy. Dobra robota, Maverick. Dobra robota, Mike. Udało się wam. Okej, jedźmy teraz do Milo i Mitcha. Max, Milo i Mitch ścigali się na plaży, kiedy nagle wpadli na wydmę. Masz rację, Maverick. Dzieciaczki, Maverick chciałby użyć swoich dopalaczy. Pomożecie mu użyć super dopalaczy? W takim razie powiedzcie super dopalacze. Gotowi? Teraz! Super dopalacze! Maverick już tu jest, przyjaciele. To dobry pomysł, Max. Chłodzisz Milo i Mitcha w ten upał. Milo, Mitch, nie martwcie się. Mike jest już w drodze. On was uratuje. Zobacz, Mike, oni są pod tą stertą głazów. Pomożesz im?
Ha? Czyżbyś wpadł na jakiś pomysł, Maverick? Haha, świetna robota, chłopaki! Witajcie z powrotem na wolności! A co powiecie, żebyśmy wszyscy pojechali do Mavericka na milkshake'a? Okej. Wow, cóż to był za dzień! Do zobaczenia! Eho. O! Cześć Milo, cześć Mitch i cześć Max! Wesołe miasteczko? O! Anbo Bibi? Wow, fajne te żonglowanie. Gdzie teraz jedziemy, chłopaki? Na kolejki? Max, wszystko ok? Coś nie tak? Jak to chcesz latać? Latać? Jak samoloty? Co ty pleciesz? Jesteś strażakiem, Max! Może Max powinien się napić wody? Nie wygląda na zbyt zdrowego. Babina, mama, Yahoo. Czemu zatrzymałeś się tutaj? Hop, babibadaba. Znowu chcesz latać? Milo, Mitch, z Maxem jest coś nie tak. Mówi, że chce wejść na ten diabelski młyn i latać. Coś tu naprawdę nie gra. Zawiadomcie Mavericka. Hej Maverick, testujesz swoje przyspieszenie? Fajnie, ale potrzebujemy twojej pomocy. Coś jest nie tak z Maxem. Milo i Mitch czekają na ciebie w wesołym miasteczku. To oni, szybko do środka. Cześć, Malcolm. Patrolujesz dzisiaj naszą piękną plażę? Musimy ci to przerwać. Potrzebujemy pomocy, bo coś jest nie tak z Maxem. Maverick tam jedzie, a twoja pomoc by się przydała. O, jedzie Maverick, zaraz ci wyjaśni. Milo i Mitch pojechali z Maxem do wesołego miasteczka. W tym czasie Max zaczął jakoś dziwnie się zachowywać. Mówi, że chce latać. Mógłbyś to zbadać, Malcolm? Doskonale, zatem ruszajmy. To chyba nie podziałało, co? Ale jest już Maverick i Malcolm.
Chłopaki, opowiedzcie im o wszystkim, co tu zaszło. Dobry pomysł, Maverick. Zobaczmy, co dzisiaj robił Max. Max, na razie zejdź. Jeszcze tutaj wrócimy. To właśnie tutaj Max zaczął zachowywać się jakoś dziwnie. O, nie. O, no se... Tak jest. Max został zahipnotyzowany. Max, zdajesz sobie z tego sprawę, że byłeś zahipnotyzowany? Mamma mia. Dobra robota, Maverick. Ty i Malcolm spisaliście się na medal. Mini mani, babo. Dobra myśl, Milo. Powinniśmy teraz skorzystać z wesołego miasteczka. Max idzie na diabelski młyn. Kto z nim pojedzie? O, Może innym razem. Bawcie się dobrze, moi przyjaciele. I do zobaczenia w następnym odcinku. Hej chłopaki, widzę, że pracujecie w pocie czoła z tym betonem. O nie, wygląda na to, że się skończył. I co teraz zrobimy? Potrzebujecie piasku, żeby zrobić więcej betonu? Myślę, że piasek znajdziemy na plaży. Dobry pomysł. Ale jak go stamtąd przywieziemy? W tym wiaderku? Dobry pomysł. A więc mokry piasek będzie się najlepiej nadawał? Uwaga chłopaki! To ruchome piaski! Wciągają was do środka! O nie, chyba nie wydostaniecie się o własnych siłach. Potrzebujemy pomocy. Poprośmy Mavericka. Hej Maverick, co porabiasz? Wow, nie wiedziałem, że masz bumerang. Niezły rzut. I jeszcze lepiej to złapałeś. Brawo. Maverick, potrzebujemy twojej pomocy. Mitch i Milo utknęli w ruchomych piaskach. Sami się nie wydostaną. Musisz im natychmiast pomóc. Jeśli się nie pospieszymy, oni całkowicie się zapadną pod ziemię. Masz rację, będziemy potrzebowali pomocy od naszych przyjaciół. Zobaczmy, kto jest w okolicy. Nadjeżdża Maverick. Przyjaciele, potrzebujemy waszej pomocy w misji ratowniczej. Doskonale, zatem jedźmy na plażę. Już dobrze, chłopaki. Pomoc nadjechała.
Mia, Maverick sugeruje, żebyś użyła swojego haku, żeby zaczepić go o Milo i Mitcha i spróbować ich wyciągnąć. Okej, Mia, zaczynam. O nie, oni się zapadli! Jest! Masz ich! Okej, Marty, teraz ty spróbuj popchać Milo i Mitcha, tak żeby wypchnąć ich z tych ruchomych piasków. Doskonale! Wydostali się! O nie, mamy następny problem. Marty jest kompletnie wykończony i zaraz utonie. Jest! Udało się! Uratowaliście go! I chyba jest mu już lepiej. Marty, wiesz co się przed chwilą stało? Uratowaliście się nawzajem! Wspaniale! No to co? Pogramy sobie teraz na plaży? Chwila, moment. A co to za dziwny dźwięk? To twój bumerang! Złapiesz go, Maverick? Fenomenalnie, Maverick! Jesteś w tym najlepszy! Aha, wygląda na to, że teraz gramy w dwie gry naraz. Ale mieliśmy dzisiaj dzień pełen wrażeń. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło. Do zobaczenia w następnym odcinku, moi drodzy! Anbo Bibi, Lili Mali Babu. Cześć, Milo i Mitch. Ten betonowy blok wygląda na bardzo ciężki. Bo Bibi, Lili Mali Babu. Tylko ostrożnie, Milo. O nie! Mitch, nie rób tak! Zobacz, Milowi coś się stało! Co tutaj się dzieje? O nie, Milo stracił panowanie! Milo, zatrzymaj się! On niszczy wszystko, co stanie mu na drodze. Mitch, trzymaj się mocno! Maverick, uważaj! Milo stracił panowanie nad sobą i jedzie tutaj! Musimy go natychmiast zatrzymać! Zaraz komuś stanie się krzywda! Masz rację, sami go nie powstrzymamy. Będziesz musiał użyć swoich dopalaczy.
Mike, Mitch zrzucił potężny blok betonu na głowę Milo, a wtedy Milo oszalał. Czy mógłbyś zbudować mur, tak żebyśmy mogli go powstrzymać? Dzięki, Mike. Widzisz ich gdzieś? O, tam są i zbliżają się do klifu. Dalej, w drogę! Świetna robota, Maverick. A teraz zobaczmy, czy zdołasz ich dogonić. Świetny ten mur, Mike. Nie ma szans, żeby przez niego przejechali. Uwaga, nadjeżdżają. Mike, uważaj! Na szczęście to zadziałało. Milo, jesteś cały? Co mówisz? Twierdzisz, że tornado przeszło przez nasze miasteczko? Ty z pewnością nic nie pamiętasz. Zupełnie oszalałeś zaraz po tym, jak Mitch zrzucił ci na głowę potężny blok z betonu. Mike mówi, że pomoże wam z tym betonem. Dzięki czemu już nie będzie ryzyka, że znowu coś spadnie ci na głowę. Trzymajcie się, chłopaki. Do zobaczenia. Hej, chłopaki. A co tutaj się wyprawia? Nie wierzę, że przyszło wam to do głowy. Widzę, że macie tutaj konkurs. Kto dalej doleci z tej procy, co? Marty, nieźle ją napiąłeś. Lepiej uważaj. Marty? Czy wszystko w porządku? Nic nie rozumiem. To chyba przez to, że twoja buzia wylądowała w piasku. O nie! Wiem, że to wygląda zabawnie, Mo. Ale mam złą wiadomość. Nadchodzi przypływ. A może poprosimy Mavericka o pomoc? On będzie wiedział, co robić. Hej, Maverick. Czas na akcję.
Marty i Mo bawili się gigantyczną procą. Kiedy Marty się wystrzelił, wylądował nosem w piasku. Teraz nie może wyjść. Pomożesz? Mike, potrzebujemy twojej pomocy, żeby uratować Martiego. Okej, zatem ruszajmy. Jak mu pomożemy, chłopaki? Oczywiście, przecież możesz go wykopać, Mike. To bardzo dziwne. Dlaczego Marty wciąż nie może się wydostać? Co to takiego? Wielki kamień? Marty utknął w kamieniu? Chłopaki, musicie się pospieszyć. Maverick, co ty kombinujesz? A to niespodzianka. Może powinniśmy odstawić tą procę na jakiś czas. Do zobaczenia następnym razem, Monster Trucki. Hej Mo! Wow, jestem pod wrażeniem twojego toru przeszkód. Czy właśnie wyjaśniasz wszystkim zasady? Mo, to jest jakaś tragedia. Każdy ma samowolkę, nikt nie słucha się twoich zasad. Zaraz wszystko wymknie się spod kontroli. Lepiej szybko zawiadom Mavericka. Niezły skok, Maverick. Wybacz, że ci przeszkadzamy, ale potrzebujemy pomocy. Mo zorganizował tor przeszkód, ale wszyscy robią co chcą na nim. Nikt nie słucha się zasad. Tylko spójrz na ten chaos.
Jak sam widzisz, nie o taką zabawę nam chodziło. Mike, ty na pewno będziesz wiedział, jak sprawić, żeby wszyscy cię słuchali. Pojedź z Maverickiem. Mo, Maverick i Mike są tutaj, żeby ci pomóc. Przyjaciele, co tutaj się wyprawia? Mo ciężko pracował, przygotowując ten tor dla was, a wy wcale go nie doceniacie. Mo da wam ostatnią szansę, żebyście się sprawdzili. Co mówisz, Maverick? Zaraz ustalimy nowe zasady. Będziecie startować w dwuosobowych drużynach. Jeden z was będzie miał zasłonione oczy. A tymczasem drugi członek zespołu będzie musiał przeprowadzić swojego kolegę przez tor. W ten sposób będzie się liczyła gra zespołowa. Czy wszystko jasne? Okej, załóżcie teraz opaski na oczy. Do biegu, gotowi, start! Okej, chłopaki, wystarczy tego kłócenia się. Słuchajcie wskazówek mi. Marty, skup się na wskazówkach Mirandy. Ona powie ci, gdzie masz kopnąć piłkę. Tak jest, mamy gola! Świetna robota, drużyno! Udało się! Zawody zakończone i dzięki tej zabawie nauczyliście się, że praca w zespole się opłaca! Jestem z was dumny, przyjaciele! Do zobaczenia w następnym odcinku! Milo, Mitch, co wyście najlepszego narobili? Marty powiedział, że byłby lepszym piratem od was? W końcu większość czasu spędza na wodzie. Mam pomysł, poprośmy Mavericka, żeby to rozstrzygnął. Maverick!
Wow, jak ty świetnie odbijasz piłkę. A Manolo. Marty, Milo i Mitch się pokłócili i wrzucili Martiego do morza. Czy mógłbyś pomóc im rozstrzygnąć ten spór? Aha, aha. Nawiązano moją. O? Pokłócili się o to, kto byłby lepszym piratem. Masz już jakiś pomysł, jak to rozstrzygnąć? O mało no. No Malagiewa? Mia, Maverick potrzebuje twojej pomocy. Czy mogłabyś z nim pojechać? Dzięki, Mia. No Malagiewa? Hej chłopaki, Maverick ma pomysł, jak rozwiązać waszą kłótnię. A Manolo go? No Malagiewa? Chłopaki, słuchacie? Logowa? Mia zorganizuje dla was poszukiwanie skarbów. W ten sposób zobaczymy, kto jest najlepszym piratem. Nawiązano moją. Będziecie musieli odkryć 3 skarby. Mia właśnie je ukrywa na tej wyspie. O. Każdy z was otrzymał mapę. Kto pierwszy odkryje skarby, wygrywa. A my tymczasem udamy się na wyspę. Jesteście już gotowi? Aha. Okej, zaczynamy. Wow. Hej chłopaki, już znaleźliście? Wygląda na to, że każdy znalazł po jednym skarbie. O. A to oznacza, że mamy remis. W takim razie mamy inny konkurs. Ciekawe, kto z was zrobi najlepszy kostium pirata. Przygotujcie się. 3, 2, 1, start! Niezła ta opaska na oko. A ty, Maverick, masz kolczyk. Wow, Marty, ty to zaszalałeś.
Wygląda mi na to, że Marty jest zwycięzcą.